Thaum uas muaj ob tug niam txiv yug tau ib tug me tub, tis lub npe hu ua me tub Cib Pheej. Thaum ntawd os, nkawd ob niam txiv yeej tsis muaj coob, yeej muaj ib tug tub ntawd xwb. Tus me tub Cib Pheej twb tsis tau loj, hnub nyoog tsuas muaj li kaum tawm xyoo xwb. Nkawd ob niam txiv cia li muaj muaj txiab os, nkawd ob niam txiv yuav tuag, nkawd ob niam txiv tias, Me tub, ntshe wb tuag lawm es ntshe wb yuav tsis muaj dab tsi tseg rau koj, ntshe koj yuav tau ua luag zog noj ua luag zog haus xwb os me tub. Ua cas hais li ntawd tag os, tsis ntev lauj, Cib Pheej niam thiab txiv txawm tuag tas lawm. Cib Pheej tsis muaj dab tsi tseg rau Cib Pheej ua neej ces Cib Pheej txawm mus ua luag tej zog noj ua luag tej zog haus xwb. Thaum ntawd os, Cib Pheej ua ua zog noj, Cib Pheej xav xav, Cib Pheej kuj xav tias nws kuj raug phooj ywg nrog tej tus me nyuam tub nrog nws ua ke, nws txom txom nyem noj. Ib tug me nyuam tub uas yog nws ib tug npawg txawm hais rau nws tias, Ob, Cib Pheej, koj txom txom nyem es lawv hais tias Suav teb muaj muaj zog ua no, koj kuj mus ua zog lawm Suav teb los pob? Cib Pheej txawm xav hais tias, Ob, yog li no kuv mam mus ua zog lawm Suav teb. Thaum ntawd Cib Pheej twb loj lawm, Cib Pheej thiaj li mus ua zog rau Suav teb. Thaum ntawd os, Cib Pheej txawm mus ua zog rau Suav teb. Mus txog Cib Pheej mus de zaub nyuj zaub nees coj los rau lawv pub nees pub nyuj, lawv pub mov rau Cib Pheej noj. Thaum ntawd os, muaj ib tug txiv huab tais nyob rau Tuam Tshoj ntawd txawm hais rau Cib Pheej hais tias, Cib Pheej, koj niag khaub khaub hlab, koj los de zaub nyuj zaub nees rau kuv tej nyuj tej nees noj, kuv pub mov koj noj los mas. Cib Pheej tias, Ob, txiv huab tais, yog koj kam ces kuv yeej kam kawg, tsuav koj pub mov kuv noj xwb tiag. Txawm los de zaub nyuj zaub nees rau niag huab tais ntawd. Tab sis Cib Pheej nws mus ua ib lub tsev, nws muab nws niam nws txiv lub me tsev tso tseg rau nws lub teb chaws lawm. Nws tsis muaj chaw nyob ces nws thiaj li mus ua ib lub niag tsev rau puag nram qab tw roob. Lub nyuag tsev dab dab tuag, tsuav tau kev nkaum rauv taws ua zaub ua mov noj xwb. Cib Pheej txawm mus ua tau lub nyuag tsev rau puag nram qab tw roob. Cib Pheej nruab hnub los de zaub nyuj zaub nees rau txiv huab tais nyuj nees tag, lawv muab mov muab zaub rau Cib Pheej noj tag. Cib Pheej rov qab mus rau nram lub tsev khoob nplooj puag nram qab roob lawm xwb. Thaum ntawd txiv huab tais muaj ib tug ntxhais tseem yau, thaum Cib Pheej nyuam qhuav los, Cib Pheej los de de zaub nyuj zaub nees, txiv huab tais tus ntxhais ntawd twb loj tiav hluas nkauj lawm lauj. Thaum ntawd txiv huab tais txawm hais tias, Ab, koj niam, wb tus me ntxhais loj loj lawm es kuv los laus laus lawm thiab. Wb yuav mus hu tag nrho yim veem teb no yim tus nom. Huab tais nws kav yim veem teb, nws mus hu yim tus nom uas yau zog nws ntawd, yim tus tub kom tuaj tso tuaj xaiv nws tus ntxhais nws yuav muab rau yog twg twg, yog tus muaj peev xwm thiab tus tshaj lij, nws yuav muab nws tus ntxhais rau, nws yuav muab nws tus huab tais tso rau, vim nws tsis muaj tub. Nws muaj ob tug tub thiab, tab sis nws ob tug tub tsis muaj peev xwm, ces nws yuav muab nws tus huab tais tso rau nws tus vauv no na. Thaum ntawd nws txawm mus kees tag nrho yim veem teb ntawd, ua ntawv kees tag lawv tuaj coj yim tus tub tuaj. Tuaj txog lauj, tuaj hais tias kom xaiv nws tus ntxhais seb nws tus ntxhais nyiam tus twg tso yuav muab ib tug rau. Tus huab tais tus nom twg los thov hais tias txiv huab tais lauj, thov muab rau kuv tus tub lauj. Tus twg los thov, tus twg los thov lauj. Thaum ntawd huab tais tsis pom qab hais li cas lawm lauj. Huab tais tias, Ob, kuv yuav hu nej yim tus, kuv yim veem teb yim tus nom tuaj, coj yim tus tub tuaj xaiv kuv tus ntxhais. Tsam no nej tuaj txog yuav muab rau ib tug, ib tug yuav tu siab. Kuv hais li no, kuv yog ib tug txiv huab tais, kuv hais li no. Nej yim tus tub ev yim lub pob tawb mus nyob rau nram tiaj, kuv tus ntxhais nws muab lub, nws xaws ib lub mob pob, nws mus nyob saum sab tsev cuaj, nws pov tuaj mus nkag leej twg lub kawm ces yog leej twg thiab kuv tus ntxhais txoj hmoo, kuv yuav muab rau tus ntawd xwb vim nws txoj hmoo sawm tus ntawd lawm. Thaum ntawd tag nrho yim tus nom ntawd zoo siab lawm lauj. Hais li no nej zoo siab lawm los pom? Ua li, ua li, yog ua li ko mas yog kev ncaj ncees ntawm txoj hmoo lawm ces cia ua li no ces thiaj li muab tag kis ntawd teem rau tag kis sawv ntxov. Tag kis os, luag mas nim tuaj ua npaim ua npua, tuaj ua npej ua npaug, tub cib pheej twb tsis niam paub, tub cib pheej tuaj nruj nris nram, tuaj txog ntua ces niam no tub mab tub qhe hais mov rau cib pheej noj tsuag tsuag tag. Lawv tseem tab tom ris kawm zom zaws yuav tuaj mus sawv rau nram tiaj os, cib pheej txawm ev hlo lub niag kawm nqa rab niag liag tawm plaws tuaj mus. Txiv huab tais pom cib pheej ev lub niag kawm, txiv huab tais cem hais tias, Cib pheej, koj yuav mus dab tsi na? Niag cib pheej khaub hlab, Au, yuav mus txiav zaub nees xwb os. Cib pheej mas nws yog ib tug tub ntsuag xwb, nws yog tub qhe xwb, nws yeej tsis paub tias xyov lawv ua dab tsi. Kav tsij khiav tsuag tsuag mus kom dhau. Thaum ntawd txiv huab tais xav hais tias cib pheej tseem yuav tuaj mus nrog lawv ev kawm tos moj pob lawm nrad thiab no. Txiv huab tais thiaj cem ceev ceev cib pheej hais tias cib pheej yuav mus de zaub nees xwb. Cib pheej khiav khiav dhau plaws os, cib pheej mus txog ntua rau puag tom roob teb nplej. Cib pheej mus muab cib pheej lub kawm tso rau ntawm luag teb, cib pheej txawm mus txiav zaub nees, zaub nyuj zaub nees, cib pheej mus txiav txiav dua puag rov rau tom ib sab qab teb puag tod lawm. Ua cas huab tais tus ntxhais nkaum ntxawm nyob rau sab tsev cuaj, lawv ev yim lub kawm nyob rau nrad cug nrad tos. Ntxhais huab tais tib cuam lub moj pob na, lub niag moj pob ya tiaj lias lawm, ua cas lawv mloog tsis hnov poob. Teb chaws zej zog qw nrog qees hais tias moj pob ya lawm. Lawv cov niag yim tus neeg hauv mas yim tus tub hauv mas ntsia na moj pob ya liab ploog dua puag tom roob lawm. Lawv caum caum tsis tau ces mus poob nrov poog rau hauv tub cib pheej lub niag kawm, av ncho pa lug cib pheej ceeb nkaus. Cib pheej xav tias dab tsi poob rau pem. Cib pheej khiav khiav los txog na ntuj, av ncho pa lug hauv cib pheej lub niag kawm, cib pheej mus xauj no tib lub niag moj pob liab ploog nyob hauv. Cib pheej ntshai ntshai os, cib pheej muab lub niag kawm rov quav kiag kom poob los los tsis poob. Cib pheej cev tes mus muab los tsis tau. Cib pheej ua cas los lub niag ntawd daig hauv lawm ua tsis tau los li lauj. Cib pheej cia li muab zaub nees coj los ntim ntxiv rau ces cib pheej muab ev. Cib pheej los tsev os, txhia niam txhia hnub cib pheej ev los txog cib pheej muab hliv, hnub ntawd cib pheej los txog cib pheej ntshai ntshai cib pheej tsis hliv cib pheej los zaum tib pob ces Tub mab tub qhe hais mov rau Cib Pheej noj ces cas Cib Pheej pheej noj quaj noj quaj. Niag txiv huab tais tias, Ua cas pheej yuav noj quaj noj quaj li na, Cib Pheej khaub hlab? Cib Pheej hais tias, Eb, txiv huab tais, txom txom nyem ua luaj no los xyov tseem yuav ua npog tuag thiab los ua cas. Hnub no kuv mus txiav zaub nees no ua cas cia li, kuv mus txiav txiav rau nram qab teb lawm es cia li nrov poog tsho pa lug pem kuv lub kawm es kuv mus xyuas na poob ib lub niag dab tsi loj loj liab ploog rau kuv lub niag kawm es kuv muab nchuav los tsis poob, xuas tes mus dawm los tsis kam tawm los es kuv ntshai ntshai kuv cia li ntim zaub nees rau ev los lawm xwb es xyov yog dab tsi. Xyov kuv puas yuav tuaj hlais tau zaub nees rau nej los ntshe yog ua npog tuag los ua cas. Txiv huab tais hais tias, Nyob qhov twg? Nyob tom lub niag kawm tod. Txiv huab tais mus muab laub nthwv nas ntuj lub niag moj pob poob nthav los ces niam huab tais luag ntxhi. Niam huab tais tias, Koj txiv, yog wb tus me ntxhais nkauj Ntxawm Luv os, ua cas muab pov no tsis mloog cia li ya lawm, yog mus poob rau Cib Pheej lub kawm lawm. Hnub no yog nkawd txoj hmoo lawm os koj txiv. Thaum ntawd txiv huab tais cem ceev ceev, txiv huab tais tias, Tsis tau, tsis tau, tsis tau, niag Cib Pheej qas khaub hlab, niag Cib Pheej qas qias neeg ntawd yuav lam yog kuv tus vauv ib zaug, kuv yeej tsis pub yuav li os, yuav mus yog ib zaug li os. Niam huab tais hais tias, Txiv huab tais, tej no yog koj hais os, koj cog lus hais tias yog poob rau twg twg lub kawm, yog twg twg txoj hmoo, yog twg twg txij nkawm no na. Koj puas rhuav tau koj cov lus? Tsis tau, tsis tau, kuv yeej tsis pub yuav niag Cib Pheej quav yeeb ntawd li ntag. Txiv huab tais os, cem ceev ceev, niag Cib Pheej qias neeg, Cib Pheej khaub hlab, koj cia li khiav tawm tam sim no mus na, koj yeej ua tsis tau kuv vauv li. Ces txiv huab tais sam plhawv nees ces cem nees tw av ncho pa lug lawm lauj. Tawm plaws ncho pa lug lawm ces niam huab tais tias, Me tub Cib Pheej, hnub no koj yog kuv tus ntxhais nkauj Ntxawm tus txiv lawm nawb, yog koj txoj hmoo, yog neb txoj hmoo, yog Ntxawm neb txoj hmoo, hnub no neb sib tau lawm sib hlub nawb mog. Koj txiv tsis kam koj txiv khiav lawm, tiam sis koj txiv cov lus uas koj txiv cog tseg yeej yog los no, kuv muab neb sib txim ua txij nkawm. Thaum ntawd niam huab tais thiaj li muab Cib Pheej thiab Ntxawm nkawd sib txi ces nim no nkawd thiaj li pw ib hmo ntawd tag ces nkawd mus tsev ces nkawd rov qab mus rau puag nram nim no Cib Pheej lub niag tsev puag nram qab tw roob. Nkawd mus pw es mus txog nrad ua cas Cib Pheej lub me tsev khaub nplooj es vov me nim no nplooj kav theej es xov me nplooj kav theej txom txom nyem rauv taws pob hnub niab. Ntxawm hais tias, Ntuj, kuv tus me txiv Cib Pheej, ua cas sim neej no koj yuav txom nyem tag npaum li no? Hnub no koj yog kuv tus txiv lawm, kuv yuav tsis pub koj txom nyem li no lawm. Hnub no wb lub neej yuav zoo mus, kuv hais rau koj, tag kis wb ua tshais noj wb mus pem kuv niam thiab kuv txiv nkawd, wb mus qiv nkawd peb lag nyiaj peb lag kub los kuv coj los ua luam. Nim no wb mam li ntxiv kuv niam nkawd kom wb lub neej zoo os. Thaum ntawd Cib Pheej hais tias, Ntxawm, kuv txiv twb tsis pub kuv yuav koj, tsis pub koj yuav kuv es tsam wb mus txiv cem ne. Tsis ua cas, wb mam li mus qiv seb nyaj kuv txiv thiab kuv niam nkawd yuav tsum kam xwb. Nkawd rov qab tuaj, nkawd pw tau ib hmos nrad nkawd rov qab tuaj txog, txiv huab tais kuj tsis tau los thiab. Thaum ntawd nkawd tuaj nrog niam huab tais lawv pw ib hmos. Ntxawm thiaj hais tias, Kuv niam, kuv txiv tsis tau los tab sis kuv tus txiv Cib Pheej wb tseem txom txom nyem li. Kuv tuaj hais koj qiv peb nim no lag nyiaj peb lag kub rau kuv es kuv coj mus ua luam es lwm xyoo kuv mam ntxiv neb os. Niam huab tais hais tias, Ua li os me ntxhais. Niam huab tais lug tau peb lag nyiaj peb lag kub rau ces nkawd ob niam txiv ua tshais noj tag, twb tawm txog ntawm qhov rooj twb yuav los tsev, tsis tias kav tsij los tsev ho. Tug Ci Pheej tseem hais tias, kuv niam, kuv txiv tsis tau los, ntshe tsis muaj neeg mus txiav zaub nees, kuv mus txiav ib khib zaub nees tseg rau kuv txiv tso, tsam kuv txiv los txog kuv txiv tus txiv nees tsis tau zaub noj. Niam huab tais twb tias, me vauv, me vauv Ci Pheej, neb kav tsij mus neb mog, tuaj maj tuaj qhe coob coob ib ntsis mam kom lawv mus txiav. Niam, kav liam cia kuv mus txiav ib khib los tseg rau kuv txiv os. Nkaus hlo kawm, nqa hlo liag khiav khiav mus txiav zaub nyum zaub nees no, mus txog ntua nram taw cho es ua cas pom txiv huab tais khiav mas sim nees no pa av ncho pa lug puag tim roob los. Qhov niag ntawd do do ces Tub Ci Pheej yuav mus khiav nkaum qhov twg los khiav tsis tau lawm lauj, vim txiv huab tais los ceev heev. Tub Ci Pheej xav zoj hais tias, kav liam lauj, cia kuv mus nkag nkaum hauv lub niag qab taw cho. Tub Ci Pheej khiav los nkag lub niag qab taw cho khiav nkaum hauv ces Tub Ci Pheej yog ib tug huab tais thiab ces nees tsis kam hla huab tais. Tiam li los txog ntawd ces txiv huab tais tus nees mas lem fawv fias rov qab xwb tsis kam taug choj li ntag. Thaum ntawd txiv huab tais thiaj hais tias, tam tseeb os, nco Swm Zeej dab qas tsis nyob hauv es koj yuav tsis kam mus li. Nqis nphoo nees thiaj mus xauj na, Tub Ci Pheej nyob tuag niag qhov muag ci quj hauv. Txiv huab tais hais tias, niag dev Ci Pheej qias neeg khaub hlab, kuv twb kom koj khiav mus tsev no cas koj tseem nyob ntawm ko thiab? Thaum ntawd Tub Ci Pheej hais tias, txiv, koj cia li tawm los, tawm los tam sim no. Tub Ci Pheej tawm plaws los. Kuv twb kom koj khiav mus tsev no ne, kuv tsis yuav koj txiav zaub nyuj zaub nees hnub no rau kuv lawm no, ua cas koj tseem tuaj nyob ntawm ko, niag dev khaub hlab qias neeg? Tub Ci Pheej hais tias, txiv, koj chim chim koj khiav lawm os. Niam twb muab ntxawm wb sib txis ua txij nkawm lawm os txiv. Txiv huab tais npau taws rho hlo ntaj tib ntag Ci Pheej cas dab tu nrho xyeeb hlo rau hauv hav dej lauj, tus dej loj loj kawg nkaus, xyeeb hlo rau hauv hav dej os, sam plhawv nees tiam lias los rau pem tsev los txog ntua ntxawm hais tias, kuv txiv, koj los koj puas ntsib Ci Pheej os? Nyuag dev ntawd kuv los txom nrad tseem mus nkaum hauv kuv lub qab taw choj. Kuv tus txiv nees tsis kam hla los mus li ntag, lem fawv fias rov qab xwb, kuv thiaj mus xauj na has, zaum tus qhov muag liab pliv hauv. Kuv kom nws cia li tawm los, kuv hais tias ua cas kuv twb kom nws mus tsev lawm puag hnub ib nws tseem nyob ntawd no, nws hais tias koj niam twb muab neb sib txis ua txij nkawm no, kuv ntag ua nws caj dab tu nrho thawb kiag hav dej os. Thaum ntawd ntxawm quaj dhev, ntxawm tias, kuv txiv, ua cas koj tseem muab kuv tus txiv tua pov tseg lawm thiab? Koj tseem yuav cia kuv ua poj ntsuam thiab? Ntxawm khiav khiav tuaj txog ntua ua cas dej loj li loj, ua cas dej tsis tshoob, Ci Pheej lub me taub hau thiab lub me cev kiv kiv hauv qab taw choj, hauv tus dej hauv. Ntxawm khiav khiav mus txog ntua, ntxawm nkag nplo mus rau hauv ua liam luam dej si mus txog ntua, ntxawm muab lub taub hau rub rhe los, muab yav me cev rub rhe, ntxawm muab luag zog rau tim ntug, ntxawm muab puag, muab luag zog lub me taub hau lub me cev los rau ntxawm lub me ncej puab nyob rau ntxawm lub me xub ntiag, ntxawm muab lub me taub hau los tso rau, ntxawm quaj hnia quaj hnia, ntxawm nim hais tias, kuv tus me txiv Ci Pheej zoo nraug, ua cas nim zoo zoo nraug, kuv nim tsis pom koj txoj me kev zoo nraug, ua cas hnub no nim hais tias yog koj yog kuv tus txiv, kuv yuav koj kiag, kuv mus nrog koj nyob kuv mam pom koj lub me cev ncaj ntsuag zoo nraug es siab zoo. Es kuv tus me txiv Ci Pheej zoo nraug, quaj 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 hnia ntshawv ntshis ib hnub, lub me hnub twb tig hlo, nws nim quaj quaj, nws nim seev hais tias, es yog leej twg lam pab tau kuv no, kuv yuav nco leej twg txiaj ntsim mus tag ib sim neej. Ua cas teb ntua tom nws caj tw tuaj hais tias, nws nrab qaum tuaj hais tias, tiag los niam hluas, Yog hais tias yog leej twg pab tau koj no, koj yuav nco txiaj ntsim mus kom tag ib sim neej tiag tiag los? Nws thiaj li khiav caj dab mus ntsia ua ciav ib tug ntxhais zoo nkauj hnav ib ce khaub ncaws dawb dawb sawv tom nws caj tw. Nws thiaj hais tias, Yog los mas niam laus, yog koj pab tau kuv es, yog leej twg pab tau kuv es kuv tus txiv Cib Pheej Ciaj rov qab los nrog kuv ua neeg no, kuv yuav nco nws txiaj ntsim kom mus tag ib sim neej os. Yog li no cia kuv mam pab koj seb puas tau os, yog tau no koj nco kuv txiaj ntsig kom tag ib sim neej nawb. Ua li os. Thaum ntawd tus ntawd yog Ntxawm qaum ntuj kav txheej huab dawb es yog huab tais tus ntxhais nkauj Ntxawm es, nws txiv muab nws los tso kav txheej huab dawb sab saud. Nws pom Ntxawm tus txiv tuag, Ntxawm quaj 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 hu quaj hu, nws thiaj nqis los pab. Nws thiaj li muab nim no nws lub quav txhuas, nws tsuag kuab muaj tsuas rau, nws muab lub quav txhuas coj los cheb dov rau Cib Pheej lub caj dab txuas nkaus rau ntsej muag dawb vog tshiab tuaj. Rov qab muab kuab muaj tsuas tsuag rau, muab lub quav txhuas dov kiag rau Cib Pheej rua qhov muag. Rov qab ua ib zaug ntxiv thiab Cib Pheej sawv tsees. Cib Pheej tias, Ntxawm, kuv txiv twb muab kuv txiav caj dab tu lawm los sav? Ntxawm hais tias, Yog los mas Cib Pheej, kuv txiv siab phem tshaj plaws os. Kuv txiv twb muab koj tua tuag lawm os, tab sis kuv nco nco koj, kuv muab tau koj los kuv quaj quaj tau ib hnub, lub hnub tig hlo no kuv seev seev tias kom leej twg pab tau kuv no ces kuv yuav nco leej twg txiaj ntsim mus tag ib sim neej no. Tus niam laus no thiaj los pab kuv os, thiaj los pab wb os Cib Pheej. Nkawd ob leeg thiaj mus ua tus niam laus ntawd tsaug tas. Tus niam laus hais tias, Neb sib sib hlub nawb mog, hnub no neb ciaj txoj sia lawm, neb sib sib hlub. Tus niam laus cia li mus dua tim ntug dej ces cia li tus tim cov hav ntoo hav lwg zaj ces pawv lawm. Nkawd ob niam txiv ces thiaj cia li sib qawg quaj sib qawg quaj ces nim no vim kab tsaus ntuj quaj zom zaws yuav luag tsaus ntuj ces nkawd sawv nkawd rov qab mus rau nram nkawd lub tsev puag nram tw roob lawm. Thaum ntawd cov niag tub mab tub qhe mus de zaub nyuj zaub nees los txog lawv los ntsib lawv los pom. Lawv los txog tsaus ntuj lawv tseem tias, Txiv huab tais, koj nim hais tias koj muab niag Cib Pheej qias neeg tua tuag lawm, txiav caj dab tu pov hav dej lawm no, puag ta peb mus txiav zaub nees los peb ntsib Ntxawm thiab nkawd mas nim sib tuav tes, mas nim tham luag cuag dab tsi los mus rau nram tsev lawm na. Thaum ntawd txiv huab tais tias, Kuv tus me tub hlob thiab tub ntxawg, neb cia li mus xyuas saib puas muaj tseeb tiag. Thaum ntawd lauj, hais tus twg tus tsis kam mus, hais tus twg tus tsis kam mus, tag kis kaj ntug, hais tus twg tus tsis kam mus, hais tus twg tus tsis kam mus. Txiv huab tais npuj roob riag daws ib tug thiaj li caij loo nees khiav khiav mus txog ua ciav Ntxawm thiab Cib Pheej nkawd mas nim noj luag ntxhwb haus luag ntxhi, nim tuav tes rawv koj noj koj pub kuv noj kuv noj kuv pub koj noj sib qawg sib nwg. Nyuag nus khiav khiav rov los txog tias, Txiv, niag Cib Pheej qias neeg thiab Ntxawm nkawd ham tsis tseem nyob nrad tiag lawm es niam tuag hwv os. Nkawd mas nim noj sib tawb haus sib nrig mas koj pub kuv noj kuv pub koj noj xwb tiag, nim muaj muaj siab os. Txiv huab tais hais tias, Niag tsov tom ntawd kuv tseem tua tsis tau nws thiab, nws tseem rov qab ciaj lawm. Me tub ntxawg thiab me tub hlob, tag kis neb cia li mus txog rau nrad, neb cia li mus ntxias kom nws los kuv hais neb no, neb cia li mus thauj kiag lawm puag tim roob tsov coj mus rau tsov tom na. Tus txiv huab tais ntawd mas nws muaj ib lub roob tsov nyob mus ib hnub ob tog tsaus caij nees. Mus txog ntua rau tid ces yog leej twg ib nyuag txhaum ces txiv huab tais xa nws ob tug tub muab thauj mus pov tseg rau tsov tom. Thaum kiag mus txog ntua ces muab tus nees rub ces tus nees sawv ntsug kiag ces muab tus neeg ntawd thawb pov rhees rau hauv ces tsov sim huam nyev rau lawm xwb. Thaum ntawd tag kis kam ntug lauj, ob tug nus khiav loo mus txog hais tias, Cib Pheej, kuv txiv hais tias kom koj mus, kuv txiv hais koj no, kom koj nrog wb caij nees mus, kuv txiv hais koj no. Cib Pheej hais tias, Ua li los? Cib Pheej hais tias, Ntxawm, koj nyob es kuv mus ib ntsis kuv li los. Ntxawm quaj dhev os, Ntxawm tias, Cib Pheej, kuv txiv siab phem ua luaj li os, kuv tsis kheev koj mus. Xyov kuv txiv yuav ua cas rau koj, kuv tsis pub koj mus. Cib Pheej hais tias, Ntxawm, tsis ntshai os mog, wb txoj hmoo, tej zaum yus txoj hmoo pab yus, yuav tsis ntshai thiab koj nyob twj ywm, tsis mus los tsis tas, kuv mus ib pliag kuv los. Ntxawm nce hlo saum tus nus hlob tus nees ces thaum xo nraim lawm lauj, Ntxawm ntsia ces yeej tsis yog mus tsev tim pem nws txiv os. Thaum xo nraim dua puag tim roob tsov lawm, ces xo nraim dua puag tid lawm ces thaum mus ib hnub tsaus ntuj ntais tsaus tsaus ntuj ces mus txog ntua rau roob tsov ces tsov quaj mli mla lauj. Ces nkawd tso nkawd tus nees ceev tsis ceev ces tus nees sawv ntsug kiag ces Cib Pheej poob nthav rau hauv lauj. Thaum ntawd Cib Pheej paub tias yog tsov ces Cib Pheej ntshai ntshai, Cib Pheej vuag ntuj vuag teb ua cas vuag zoj tau ib txoj hlua li txoj hlua nees. Cib Pheej tooj zog tooj zog na has ua ciav tus txiv nees heev tawg lees. Cib Pheej dhia rhees sam plhawv rau lauj. Cib Pheej ces ob niag dab laug tiaj ntxiag rov qab los lawm ces Cib Pheej tooj tsuag tsuag txoj hlua nees ua ciav txiv nees heev tawg lees ces Cib Pheej sam plhawv ces Cib Pheej lem fiav nrog tus raws ob niag dab laug lauj. Ces ceev li ceev ces los ceev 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 los huas kiag tau ob niag dab laug ntej thiab lauj. Thaum ntawd ob niag dab laug tias, Cib Pheej, tos wb os, tos wb es, ua cas koj tus txiv nees yuav ceev tas npaum li koj, thov pauv nees os. Thaum ntawd Cib Pheej hais tias, Ua yog, thaum tuaj nyias twb caij nyias tus, twb yog nyias li nyias kav tsij caij nyias os. Ob niag yuav ua siab phem rau Cib Pheej ces tso ceev ceev caum Cib Pheej tso yuav ua siab phem rau Cib Pheej ces Cib Pheej tus nees ya plaws lauj. Thaum ntawd Cib Pheej tus nees ya plaws lawm ces ya plaws txog ib nta ntuj, Cib Pheej hais tias, Ntuj aw ntuj, yog neeg los yog dab yuav ua tau kuv ya rau puag saum no lawm kuv ntshai luaj li no. Thov lub ntuj os, yog leej twg pab tau kuv no kuv yuav nco leej twg txia ntsig mus kom tag ib sim neej os. Teb ntua tom Cib Pheej pob tw tuaj, caj qaum tuaj hais tias, Cib Pheej os Cib Pheej, yog leej twg pab tau koj no koj yuav nco leej twg txia ntsim mus kom tag ib sim neej los? Cib Pheej tias, Yog lawm lauj, yog leej twg pab tau kuv no kuv yuav nco leej twg txia ntsim mus ib txhis os. Thaum ntawd ntxawm qaum ntuj dhia rhees zaum ntua ntawm Cib Pheej tus txiv nees nraub qaum. Ntxawm qaum ntuj hais rau Cib Pheej hais tias, Cib Pheej, yog li no, yog kuv pab tau koj ces koj yuav nco kuv txia ntsim kom tag ib sim neej no, koj puas kam yuav kuv mas? Thaum ntawd Cib Pheej hais tias, Kuv yuav koj los tau kawg, tab sis tseem tshuav kuv niam Nkauj Ntxawm nyob ntiaj teb ne. Thaum ntawd Cib Pheej hais tias, Koj yog leej twg? Nws thiaj li hais tias, Kuv yog huab tais ntxhais Nkauj Ntxawm, qaum ntuj kav txheej huab dawb sab saum no. Cib Pheej hais tias, Kuv yuav koj los tau kawg mas Ntxawm, tab sis tshuav kuv niam Nkauj Ntxawm nyob ntiaj teb ne. Thaum ntawd Ntxawm qaum ntuj kav txheej huab dawb hais tias, Cib Pheej, yog koj kam yuav kuv ces kuv yuav tau koj es wb mam mus tos niam loj los mas niam nyuaj na. Ces yog li ces ua li no ces ncuav ces txiv nees nrov rig los tsaws ntua rau saum rooj huab tais. Nim no huab tais thiaj muab nkawd txiv ua txij nkawm cev, Ntxawm thiaj li muab Ntxawm tus huab tais ua Ntxawm txiv. Nim no muab Ntxawm ua huab tais kav txheej huab dawb, tso rau Cib Pheej ces Cib Pheej ua huab tais kav txheej huab dawb. Niag rooj ntaub rooj ntawv rooj noj rooj haus los los, Cib Pheej los Cib Pheej los ua huab tais hauj lwm ntau ntau, Cib Pheej cia li tsis nco qab niam nkauj Ntxawm nyob rau ntiaj teb lawm lauj. Niam nkauj Ntxawm nyob rau ntiaj teb os, ob niag nus los txog, ob niag nus hais tias ob niag nus muab nim no Cib Pheej pov rau hauv tsov tom tag lawm no ces txiv huab tais hais tias, yog li cia li mus tos nyuag Ntxawm dev ntawd rov los. Tso tub mab tub qhe mus tos Ntxawm los los Ntxawm hais tias kuv tsis los, kuv yuav nyob tos kuv tus txiv. Mus tos tau peb plaub hnub os, Ntxawm tsis kam los ces txiv huab tais coj mus hu tag nrho teb tag nrho chaw tuam txwv, tsis pub muag ib lub nplej ib lub kws rau Ntxawm noj, tsis pub muag ib daig khaub ncig khaub ncaws rau Ntxawm hnav, tsis pub ib tug leej tus twg es Ntxawm mus ua zog es yuav kam rau Ntxawm ua kom Ntxawm tuag tshaib Ntxawm nyoo huab tais. Tab sis Ntxawm yeej tsis nyoo li ntag, Ntxawm mus thov leej twg mov noj los leej twg tsis kam, mus thov ua zog los leej twg tsis kam, mus yuav ib daig khaub ncaws hnav ib daig tsoos ib daig tsho hnav los yog Ntxawm mus yuav los yeej tsis kam li. Ntxawm txom txom nyem os, txiv huab tais muab sawv daws muas tag nrho tsim Ntxawm ces Ntxawm txom txom nyem. Mus ua zog los lawv tsis kam, mus muas khaub ncig khaub ncaws hnav los lawv tsis kam, mus muas noj muas hnav los lawv tsis muag. Ntxawm quaj quaj, luag noj ces Ntxawm los nrog dev nrog npua ntsia. Thaum luag noj tag luag ncho rooj ces Ntxawm nrog dev nrog npua mus sib huais. Tau daim loj ces Ntxawm noj, tau daim txha ces pov rau dev, tau daim uas zoo noj ces Ntxawm kaw. Ntxawm lam noj li ntawd Ntxawm lam nyob. Txog lub caij luag mus sau nplej sau kws ces luag sau tag Ntxawm mam li mus xyuas. Yog tshuav lub twg ces Ntxawm lam khaws, Ntxawm lam muab dhav lam coj los noj hau noj. Me txhuv luag tej hlais nplej tag Ntxawm mus xyuas tshuav tsawg rev Ntxawm mus khaws coj los tuav Ntxawm ua kua dis cawm txoj sia. Nyob tos Ntxawm tus me txiv Cib Pheej xwb os. Ntxawm quaj quaj, muaj ib niag uab lag ntsia ntsia Ntxawm es Ntxawm quaj quaj, Ntxawm hais tias, Uab lag os uab lag, koj puas pom kuv tus me txiv Cib Pheej nyob qhov twg es cia los tuag? Uab lag ya plaws rov qaum ntuj, uab lag mus txog twb tau peb lub xyoos. Uab lag ya mus txog uab lag ntsia ua cas Cib Pheej nim thuav me rooj ntaub rooj ntawv sau kawv ko tsis nco qab txog Ntxawm lawm. Uab lag thiaj mus quaj hais tias, Qag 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 qag, txiv huab tais Cib Pheej, koj nim tsis nco qab koj poj niam Ntxawm nyob rau ntiaj nrag. Qaug qaug qaug, Cib Pheej, koj tsis nco qab koj Ntxawm nyob rau ntuj sua teb tom taug. Cib Pheej sau sau ntawv Cib Pheej tsis quav ntswg os. Ntxawm qaum ntuj hais tias, Cib Pheej os Cib Pheej, koj puas hnov tus uab lag ntawd quaj hais li cas os? Cib Pheej hais tias, Kuv tsis hnov a, niag uab lag xwb es nws yuav hais li cas na? Cib Pheej os Cib Pheej, koj ua zoo mloog es nws xa muaj ib los xov zoo zoo hos. Niag uab lag rov qab quaj hais tias, Qag qag, Cib Pheej, koj nim tuaj huab tais rau qaum ntuj es koj tsis nco qab koj poj niam Ntxawm nyob rau ntiaj nrag. Qaug qaug, huab tais Cib Pheej, koj nim tuaj huab tais rau qaum ntuj es koj tsis nco qab koj niam Ntxawm nyob rau ntuj sua teb tom taug. Cib Pheej os Cib Pheej, koj puas hnov hais li cas os Cib Pheej? Tus niam qaum ntuj hais li. Cib Pheej hais tias, Yog niag uab lag xwb hais li ntawd kuv niam paub. Ab Cib Pheej, ua zoo mloog mas ib lo lus tseem tseem ceeb hos. Cib Pheej thiaj ua zoo tig loo pob ntseg mloog os, tsis sau ntawv lawm lauj. tig pob ntseg mloog es ua lag rov qab quaj hais tias, Qab qab, Cib Pheej koj tuaj ua tais qaum ntuj koj tsis nco qab koj poj niam nyob rau nriaj nrag. Qaug qaug, koj niam tuaj ua huab tais qaum ntuj koj tsis nco qab koj niam nkauj ntxawm nyob rau ntuj sua teb tom taug. Cib Pheej hnov dheev os, Cib Pheej quaj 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 lauj. Cib Pheej quaj quaj ces Cib Pheej txawm mus ntaus ntaj os. Cib Pheej txawm ntaus tau ib rab ntaj ntev ntev, Cib Pheej pheej muab hov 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 tau ib hnub. Cib Pheej lub niag siab pheej hais hauv lub siab hais tias, Kuv muab hov hov tau, kuv yuav muab Ntxawm tua Ntxawm qaum ntuj tua pov tseg, kuv yuav khiav rov qab. Ces Ntxawm twb paub lawm, Ntxawm qaum ntuj kav txeej huab dawb twb paub lawm es Ntxawm qaum ntuj los hais tias, Cib Pheej, koj hov riam ua dab tsi os? Cib Pheej hais tias, Lam hov tau siv xwb os. Ntxawm hais tias, Cib Pheej os Cib Pheej, txhob dag mog. Koj hais tias koj ntaus tau rab ntaj koj es koj yuav muab hov hov kom ntse ntse es koj muab kuv tua es koj yuav khiav rov qab no ne. Cib Pheej quaj dhev os, Cib Pheej hais tias, Ntxawm os Ntxawm, hnub ncauj tsis tau hais os. Twb yog niag ua lag xav xov li ntawd tuaj es kuv nco nco kuv niam loj es kuv lub siab nim xav li lawm os. Ntxawm hais tias, Cib Pheej os Cib Pheej, kuv yeej cog lus rau koj hais tias wb nyob tus chaw wb mam rov mus tos niam loj no ne. Es txhob nyuaj siab mas mog, ab tsij npaj tsuag tsuag rov mus tos niam loj, koj rov koj qab mus xyuas niam loj mog. Cib Pheej zoo siab hlo, npaj tsuag tsuag Ntxawm muab zos tus txiv nees huab cua rau Cib Pheej cais. Ntxawm hais tias, Cib Pheej os Cib Pheej, kuv muab ob lub quav txhuas no rau koj nawb, koj coj mus txog es koj mus nrhiav tau niam loj no ces koj muab ob lub quav txhuas no txhuam, kuv mam li nqus xyoob nqus ntoo xa tub mab tub qhe tuaj nrog neb nyob rau ntiaj teb os mog, es neb txhob nyuaj siab nawb. Thaum ntawd Cib Pheej hais tias, Ua li os. Cib Pheej ya plaws los lawm os. Cib Pheej ya plaws los, Cib Pheej los txog rau puag tom tiaj, tus txiv nees los tsaws ntua rau puag tom tiaj teb nplej. Cib Pheej txawm cab tus txiv nees, Cib Pheej txawm maj mam los ruj ris ruj ris ruj ris los. Ua cas los txog rau ib lub tshav nplej, muaj ib tug niam tais pom Hmoob es nyob hauv lub tshav nplej quaj quaj hauv lub tshav nplej nyob hauv pawg quav nyab nplej. No no ces nws mus nkaum rau hauv ces nws quaj quaj. Cib Pheej txawm los los txog ntawd ces hnov quaj quaj, Cib Pheej hais tias, Niam tais, ua cas koj ho quaj quaj? Tib tug plaub hau ntxhov nphoov xwb. Nws txawm tawm tuaj, nws pom Cib Pheej loj loj siab siab zoo zoo nraug ces nws txawj txaj muag es nws nyo hau nyem vim nws khaub khaub hlab qias qias neeg ceb ceb muag nws nyo hau lawm xwb. Nws hais tias, Me tub, koj yuav tuaj mus dab tsi os? Au, kuv yuav tuaj lawm tom zos xwb os, ua cas koj tsam no twb tsis muaj neeg es koj ho nyob dab tsi ntawm ko? Es ntau ntau, yuav piav los piav tsis tag os. Leej yawm dab, koj kav tsij mus koj mog. Ab tus muam, koj piav rau kuv mloog mas, koj piav rau kuv mloog os. Koj yuav tsis muaj sij hawm mloog os, ntev ntev yog yuav piav kom tag kuv lub neej ces ntev ntev kuv yuav piav tsis tas mog, es koj kav tsij mus koj. Kuv tsis muaj hauj lwm dab tsi os, kav tsij piav rau kuv mloog. Thaum ntawd Ntxawm thiaj piav hais tias, kuv lub neej hnub txheej soj puag thaum ub ces muaj ib tug txiv nraug ntsuag, nws ntsuag ntsuag no nws lub npe hu ua Cib Pheej. Nws tsis muaj niam muaj txiv, nws tsis muaj mov noj, nws tuaj ua kuv txiv peb zog. Kuv txiv yog tus huab tais nyob rau Tuam Tshoj no. Nws tuaj ua peb zog, Nws nyob nws puag nram qab roob, nws tsuas yog tuaj de zaub nyuj zaub nees rau kuv txiv xwb, nws rov qab mus pw rau puag nrad. Thaum nws tuaj ua zog kuv tseem yau zog, muaj li xya yim xyoo xwb. Nws tuaj ua ua peb qhev kuv twb muaj li 18 xyoo 19 xyoo. Kuv txiv thiaj li hu kuv txiv yim lub teb chaws yim tus tub tuaj xaiv kuv yog leej twg tshaj lij no ces kuv txiv yuav tso kuv txiv tus huab tais rau ua. Tab sis thaum ntawd tus twg tus xav txeeb kom tau kuv, kuv txiv tsis pom qab ua li cas lawm, kuv txiv thiaj kom lawv ris yim lub kawm mus nyob rau nram tiaj. Kuv pov kuv lub muaj pob puag saum sab tsev cuaj mus rau, kom nkag leej twg lub kawm ces thiaj tsis tu siab, kuv yuav tus ntawd thiaj tsis tu siab no. Tab sis kuv pov kuv tus txiv Cib Pheej, nws tseem tab tom tuaj yuav mus de zaub nees. Kuv txiv cem cem nws khiav khiav mus rau puag tom teb lawm. Ua cas kuv pov kuv lub muaj pob ya mus poob rau kuv tus txiv Cib Pheej lub kawm puag tom teb. Thaum no kuv tus txiv Cib Pheej nws tsis paub, nws los txog nws hais rau kuv niam thiab kuv txiv tias ntshe yog nws yuav ua npog tuag. Kuv txiv thiaj mus saib yog lub muaj pob uas kuv pov, kuv niam hais tias yog li kuv txoj hmoo sawm lawm ces cia muab kuv rau kuv tus txiv Cib Pheej. Kuv txiv tsis kam, kuv txiv thiaj li pais rov qab mus hu nws yim tus nom ntawd tuaj xaiv kuv dua. Tab sis kuv niam ua li kev cog lus, kuv niam muab kuv txis rau kuv tus txiv Cib Pheej lawm. Kuv mus nrog kuv tus txiv Cib Pheej nyob tau ib hmos rau nram nws lub tsev, nws txom txom nyem tab sis nws yog ib tug neeg zoo nraug heev, muaj tswv yim heev. Kuv thiaj li hais tias yog li kom tag kis wb rov qab tuaj qi kuv niam thiab kuv txiv nkawd peb lag nyiaj peb lag kub rov qab mus rau kuv ua luam, kom wb nrog luag muaj vaj muaj tsev li luag teb luag chaw, kom nws muaj nrog luag noj luag hnav. Tiam sis pib tsis tau muaj qhov xaus. Wb rov qab tuaj qiv kuv niam nyiaj, kuv niam muab rau wb tag, kuv tus me txiv siab zoo tseem yuav mus txiav zaub nees los rau kuv txiv. Kuv tus me txiv nws mus txog rau nram taw choj, kuv txiv ho los txog nrad, nws thiaj li tsis pom qab nkaum, nws thiaj mus nkaum hauv tus taw choj. Kuv txiv tus nees tsis kam hla nws. Kuv txiv thiaj mus xauj ua ciav yog kuv tus me txiv Cib Pheej nyob rau hauv lub qab taw choj. Thaum ntawd kuv txiv thiaj li muab nws kom nws cia li tawm los, thiaj cem nws hais tias ua cas kuv txiv twb kom nws khiav nws tsis khiav. Kuv tus me txiv Cib Pheej thiaj lees rau kuv txiv hais tias kuv txiv, koj tsis kam es koj khiav lawm, tab sis kuv niam twb muab wb sib txis ua txij nkawm lawm. Thaum ntawd kuv txiv muab kuv tus me txiv Cib Pheej tua kiag caj dab tu nrho. Kuv txiv los txog kuv thiaj nug kuv txiv, kuv txiv hais tias kuv txiv muab kuv txiv tus me vauv tua pov tseg lawm, kuv thiaj li khiav khiav mus muab tau kuv tus me txiv Cib Pheej los puag quaj ib hnub nkaus lub hnub tig hlo. Kuv quaj quaj muaj ib tug niam laus thiaj los pab tau kuv, tau kuv tus txiv Cib Pheej wb sawv rov qab los ua txij nkawm, wb rov mus nyob rau nram zos nram wb lub tsev. Tag kis kaj ntug kuv txiv ntxias kuv ob tug nus tuaj thauj kuv tus txiv mus lawm xyov mus dua twg lawm. Es xyov kuv tus me txiv Cib Pheej ciaj los tuag xyov mus dua twg lawm os. Tus ntxhais ntawd nws piav mas nws yeej piav quaj piav quaj piav quaj, Cib Pheej los nws quaj nws, tus ntxhais nws quaj nws, nyias quaj nyias. Tus ntxhais ntawd hais rau Cib Pheej hais tias kuv txiv lim hiam tshaj plaws muab kuv tsim txom, tsis pub zej zog pub ib lub mov kuv noj, tsis pub zej zog muag ib lub khaub ncaws rau kuv hnav, tsis pub zej zog muag ib lub txhuv rau kuv noj. Es kuv tuaj no ces yog kuv tuaj khaws lawv cov tes nplej uas yog seem es kuv khaws coj mus tuav ua kua dis cawm kuv txoj sia tos kuv tus txiv Cib Pheej xwb, saib nws puas ciaj los nws tuag. Thaum tus ntxhais hais tag nrho, tus ntxhais thiaj li hais tias, es ua koj puas pom kuv tus me txiv Cib Pheej os? Cib Pheej teb hais tias kuv pom koj tus txiv Cib Pheej kawg. Thaum ntawd ntxhais ntxawm thiaj tsa hlo qhov muag ntsia ua ciav cib pheej kua muag mas nrog cob qab pob lub tseem tag, qhov ntswg tsis dim ib lub pas. Ntxhais ntxawm thiaj li hais tias, Ua cas koj ho quaj thiab os? Thaum ntawd Cib Pheej thiaj nws mam li tsa hlo qhov muag ntsia. Cib Pheej thiaj mam teb hais tias, Kuv twb yog koj tus me txiv Cib Pheej. Cib Pheej mam li puag lias, nkawd ob tug me niam txiv mam li sib qawg quaj. Cib Pheej hlub Cib Pheej tus poj niam tshaj plaws li. Nkawd ob tug niam txiv sib qawg quaj mas txaus tu siab kawg nkaus li os cov me phooj ywg. Nkawd mam sib qawg quaj sib qawg quaj. Cib Pheej mam thau khaub ncaws rau nws tus me poj niam hnav. Nws me poj niam mas zoo nkauj ib yam nkaus li qhov qub. Thaum ntawd nkawd ob tug me niam txiv thiaj mus txog rov qab tuav tes rawv. Tus me txiv nce hlo nees ces muab tus me poj niam caij kiag rau ntawm xub ntiag, ob tug me thiaj nqis rov qab mus rau nram nkawd lub tsev. Nram qab tw roob os, nkawd thiaj li pw ib hmo kaj ntuag, nkawd thiaj muab lub quav txhuav txhuav. Ntxawm qaum ntuj kav txheej huab dawb thiaj li laug xyoob laug ntoo npaj nqaj npaj ncej, laug xyoob laug ntoo tuaj ua vaj ua tsev, npaj vaj npaj tsev os. Tub mab tub qhe tub txib me thab ham mas coob tsis coob li lauj. Ua tau ob hmo xwb mas vaj tsev mas ntsa wb iab mas puv tiaj nrees lauj. Ntxawm tuaj ua vaj ua tsev tag ces Ntxawm muab tau ob lub quav txhua ntxiv thiab. Ntxawm hais tias, Kuv rov lawm nawb mog, tseg neb nyob. Kuv muab ob lub quav txhua tso rau neb, yog hais tias yog tsis muaj dab tsi neb kam noj kev haus tag neb tsis muaj, neb muab ob lub txhuam xwb kuv xa tuaj rau neb os. Ho yog hais tias ua tsov ua rog no ces neb txhuam plaub lub tib si ne, neb ob leeg txhuam ob lub ces kuv thiaj li tuaj coj tau neb rov qab na. Thaum ntawd nim no nyob nyob niag huab tais tsa qhov muag ntsia, huab tais hais tias, Ntuj, ua cas leej twg yuav tuaj txhav kuv liaj kuv teb, yuav tuaj ua vaj tsev zoo tas npaum li lauj? Txhij tub rog mus tua, txhij tub rog mus tua. Cib Pheej hais tias kom tsis txhob tua, yog Cib Pheej xwb no los lawv tias yog niag Cib Pheej dev mas kav tsij tua kom tuag ntag no ces lawv tua tua Cib Pheej ces lawv ua ua rog. Cib Pheej hais rau Ntxawm hais tias, Ntxawm os Ntxawm, koj txiv siab yeej phem, yeej yuav ua kom tau koj thiab kuv wb tuag xwb, yog wb tuag ces koj txiv dim, koj txiv tuag wb thiaj dim os. Kuv tsis xav tua koj txiv ces yog koj kam no ces wb hu Ntxawm es wb txhuam plaub lub quav txhua, Ntxawm tuaj tos wb mus nrog Ntxawm nyob rau qaum ntuj, nyob rau txheej huab dawb saud es kuv twb yeej yog huab tais kav txheej huab dawb saud lawm es yog tias koj kam wb mus nyob rau saud nrog Ntxawm nyob, wb mus ua niam hlob niam yau rau saud. Ntxawm thiaj li hais rau Cib Pheej hais tias, Cib Pheej os Cib Pheej, wb yeej paub tsis tas Ntxawm qaum ntuj txoj kev hlub wb os mog. Twb yog muaj nws, nws thiaj pab wb ua rov ua rais. Koj txhob xav hais tias kuv yuav tsis kam, twb yog muaj nws es thiaj muaj koj, kuv yeej kam kawg es cia wb mus. No ces nkawd rho hlo quav txhua coj los tib tsaug txhuam ces Ntxawm qaum ntuj ces thiaj li laug kiag ntais ntuj tuaj tos nkawd ces lawv thiaj mus tag nrho tas tub mab tub qhe, qas vaj qas tsev, qas nyuj qas nees, tag nrho laj mej pej xeem nce tag nrho rov rau qaum ntuj ces tso txiv huab tais nyob tib pob rov rau ntiaj teb ces Cib Pheej thiab Ntxawm qaum ntuj ua kav txheej huab dawb thiab Ntxawm ntiaj teb thiaj mus ua niam hlob niam yau nyob rau qaum ntuj es lawv mus ua neej es muaj tub muaj ki, tsheej cuab ntseg yim rov rau qaum ntuj es mus ua poj huab tais txiv huab tais rau qaum ntuj ces kuv zaj Cib Pheej thiab Ntxawm qaum ntuj kav txheej huab dawb thiab huab tais ntiaj teb tus ntxhais nkauj Ntxawm es xaus li no lawv mus ua niam hlob niam yau sib sib hlub rau qaum ntuj ces tag lawm lauj.